Hello, everyone. Okay, it's so very long that we haven't met each other, and today I'm going to teach all of you to learn a very new lesson. Is about lesson 61. Okay, it's talking about the word เคย ถึก and the group of word ยังบ่เคย plus verb 3. Okay, all of you can go with me through this lesson altogether. Here we go. Lesson 61 เคย ถึก ยังบ่เคย plus verb 3. Sentences ตั้งแต่ข้อยเกิดมาข้อยยังบ่เคยเห็นคนผู้นั้นจักเทื่อ Since I was born, I have never seen that person at all. ตั้งแต่ since ข้อยเกิดมา I was born ข้อย I ยังบ่เคย have never เห็น seen คนผู้นั้น that person จักเทื่อ at all น้องสาวข้อยเคยถูกหมากัด3 เทื่อแล้ว My younger sister was beaten 3 times by the dog น้องสาวข้อย My younger sister เคยถูกกัด was beaten หมา the dog 3 เทื่อแล้ว 3 times ข้อยยังบ่เคยได้เรียนแปลงรถ I have never learned how to repair a car ข้อย I ยังบ่เคย have never ได้เรียน learned แปลงรถ how to repair a car พวกเขาเคยได้ไปเมืองลาวหลายเทื่อแล้ว We have been to Laos many times พวกเขา we เคยได้ have been ไป to เมืองลาว Laos หลายเทื่อแล้ว many times ข้าเจ้ายังบ่เคยอาศัยอยู่เมืองหลวงพระบาง They have never lived in หลวงพระบางข้าเจ้า They ยังบ่เคย have never อาศัยอยู่ lived in เมืองหลวงพระบางหลวงพระบางข้อยยังบ่เคยได้สูบยาฟินจักเทื่อ I have never smoked opium at all ข้อย I ยังบ่เคย have never ได้สูบยาฟิน smoked opium จักเทื่อ at all conversation เจ้าเคยเห็นสัตว์ประหลาดบ่ Have you ever seen a strange animal เจ้า you เคย have ever เห็น seen สัตว์ animal ประหลาด strangeบ่ is question word okay for this question you can answer positive and negative okay for the first is positive you can answer เคย yes I have second negative answer บ่ยังบ่เคย no I have never เจ้าเคยได้อ่านหนังสือพิมพ์ศาสตร์ลาวบ่ Have you ever read the Lao national newspaper
เจ้า you เคย have ever ได้อ่าน read หนังสือพิมพ์ newspaper ศาสตร์ลาว Lao National บอ is question word เคยค่อยเคยได้อ่านหนังสือพิมพ์ศาสตร์ลาว2-3 เทื่อแล้ว Yes I have read the Lao National newspaper 2 or 3 times already เคย Yes ค่อย I เคยได้อ่าน have read หนังสือพิมพ์ศาสตร์ลาว The Lao National newspaper 2 sorry 2-3 เทื่อแล้ว 2 or 3 time already เจ้าเคยได้ไปเมืองลาวบ่ Have you ever been to Laos เจ้า you เคยได้ไป have ever been to เมืองลาว Laos บ่ is question word เคย yes I have บ่ยังบ่เคย no I have never เจ้าเคยได้ถูกติเตียนบ่ Have you ever been criticized เจ้า you เคยได้ถูก have ever been ติเตียน criticize บ่ question word เคย yes I have บ่ยังบ่เคย no I have never เจ้าเคยได้ถูกตำรวจจับบ่ Have you ever been arrested by the police เจ้า you เคยได้ถูก have ever been ตำรวจ the police จับ arrested บ่ question word บ่ข้อยยังบ่เคยได้ถูกตำรวจจับจักเทื่อ No I have never been arrested by the police at all บ่ No ข้อย I ยังบ่เคยได้ถูก have never been ตำรวจ the police จับ arrested จักเถือ at all okay look the note we have to learn more about the word เคย okay so point number 1 เคย plus verb 3 it is used to indicate that someone has experienced something okay it means experience something okay experience something for example ข้อยเคยซินควาย okay I have tasted buffalo meat okay we talking about someone have experience about something you know เคย okay use the word เคย plus verb 3 okay ข้อยเคยซินควาย okay tasted right have tasted buffalo meat okay point number 2 the word to plus verb 3 is used to be a passive form okay a passive form it occurs only with a very limited numbers of verbs with unpleasant connotation okay so look example ลาวถูกจับลาวถูกจับ it mean was arrested right ภ
passive form, right? Took plus verb 3 is used to be a passive form, right? So ถูกจับ mean was arrested, right? Passive form. Okay, if an agent is indicated, it occurs after the word ถูก and before verb 3. Okay, if an agent is indicated, it occurs after the word ถูก and before verb 3. So agent we put, okay, we put agent before after verb after the word ถูก and before verb 3. Okay, as you can see in example, ลาวถูกตำรวจจับ. Okay, you see ตำรวจ is an agent. So if an agent is indicated, right, so agent is put, okay, after the word ถูก and before the word จับ. Okay, ถูกจับ. Okay, แล้วถูกตำรวจจับ, right, he was arrested by the police. Okay, so the last point, the two constructions above frequently occur together. Okay, the two construction is mean the construction of the word เคย and ถูก. So the two construction here can use all together, right? Can use together. So look example, ลาวเคยได้ถูกตำรวจจับหลายเทื่อแล้ว. You can see, okay, the first construction is เคย and the second is ถูก. Okay, เคย plus verb 3 and ถูก plus verb 3, but the form เคย and the form ถูก we can use mix together, right, to form a sentence. ลาวเคยได้ถูกตำรวจจับหลายเทื่อแล้ว. Okay, it means he has been arrested by the police many times. Okay, so that's all my lesson today. So I would like to say thank you for all of you who view my videos lesson. Okay, if you think that is very useful, okay, please share it. Okay, and one more thing, don't forget to subscribe my channel so that you can learn more and more lesson. Thanks in advance. Bye bye. See you next time.